Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи тӗп темӑсем. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле, ял хуҫалӑха ҫӗклеме инвесторсем шырамалла. Хула, район пуҫлӑхӗсен умне республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек тӗллевсем лартрӗ. Кӑшарни кунӗсенче республикӑра 100 ытла вак пулӗ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессишӗн ятарлӑ службӑсем яваплӑ. Ултавлӑ номерпе усӑ курса автомобиль хуҫи страхлакан компанирен укҫа илесшӗн пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем ӑна таса шыв ҫине кӑларнӑ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикишӗн суйлавпа асра юлчӗ. Ун хыҫҫӑн правительство отставкӑна кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Министрсен Кабинетне ҫӗнӗрен йӗркелерӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен команди те улшӑнчӗ. Паян республикӑри район, хула тата ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем куҫа-куҫӑн тӗл пулса малашлӑхри тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртет. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен инвентаризацине тума хатӗрленет. Вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗр хуҫисен документсемпе кӑлтӑксем ҫук-и? Ҫакна йӑлтах ҫӗршыв шайӗнче иртекен мероприяти палӑртӗ. Ҫырав хыҫҫӑн ҫӗрсен электронлӑ карттине хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Аграрисен ҫыравӗ ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва туллин сӑнлама пулӑшать. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Хушма хуҫалӑхсене аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Ытларах инвесторсене явӑҫтармалла. Канашлӑва пухӑннисем бюджетпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсене налук тӳлекенсемпе ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. Хысна укҫипе вара тухӑҫлӑ усӑ курмалла терӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне хӑш-пӗр муниципалитет счечӗ ҫинче укҫа юлнӑ. Вӑл ҫур миллион тенкӗпе танлашать. Усӑ курман укҫа-тенкӗ инфляцие пула хакне ҫухатать. Тупрана вӑхӑтра ӗҫе кӗртнӗ пулсан вӑл ытларах усӑ кӳрӗччӗ. Чулхулари таможня ертӳҫи Юрий Лушников генерал-майор паян республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Чӑваш ПОСӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе Игорь Зуевпа паллаштарчӗ. Тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Чулхула таможнин ертӳҫин ҫумӗ Марат Гараев та хутшӑнчӗ. Игорь Зуев таможня службин полковникӗ ку органсенче 25 ҫул ытла службине инспектор должноҫӗнчен пуҫланӑ. 2006 ҫултанпа Саратоври постра кадрсемпе ӗҫлекен уйрӑм ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Чӑваш Ене вӑл пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче куҫнӑ. Чулхула таможнин ертӳҫи Юрий Лушников пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш ПОСӗ 2015 ҫулхи кӑтартусемпе ыттисен хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ тата саккунсем мӗнле пурнӑҫланнине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Паян прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗҫри йӗркесӗрлӗхрен тата тӗрӗсмарлӑхран пулакан усала, взятка илессине тата саккунсӑрлӑха пӗтермелле. Пӗрремӗш Петӗр патша прокуратура тытӑмне ҫирӗплетнӗ чухне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Унтанпа 300 ҫула яхӑн иртнӗ пулин те прокуратура ӗҫченӗсем ҫак шухӑша мала хурса ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев республика прокуратуринче ӗҫлекенсене саламланӑ май влаҫ органӗсемпе общество институчӗсемпе хутшӑнса ӗҫлени малашне те саккунлӑха тата право йӗркине пурнӑҫлама пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Республикӑра пӗлтӗр 90 саккун, пилӗкҫӗршер постановленипе право акчӗ, 200 указ тухнӑ. Вӗсене пурне те малтан прокуратура ӗҫченӗсем пӑхса тухнӑ. Ҫакӑ йӑнӑшсенчен сыхланма пулӑшать. Республика прокурорӗ Сергей Легостаев чи малтанах залра пухӑннӑ ветерансене тав турӗ, вӗсен канашӗ тата опычӗ паян та пулӑшса пынине палӑртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уявра ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ шайри наградӑсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Республикинчи наркотӗрӗслев служби марихуана сутакана тытса чарнӑ. Наркоусламҫӑ ӑс-пуҫа минретекен курӑка Етӗрне районӗнче ҫитӗнтернӗ. Наркополицейскисем айӑпланакан килӗнче 2 килограмм ытла типӗтнӗ марихуана тупнӑ. Саккуна пӑсакана 15 ҫула хупма пултарӗҫ. Хальлӗхе следстви пырать. Пӗтӗмпе хӗллехи канмалли кунсенче наркополицейскисем 4 килограмм ытла наркотик шыраса илнӗ, 16 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫук япаларан тупӑш тума шутланӑ. Республикӑра пурӑнакан виҫӗ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пырать. Вӗсем страхлав тӳлевӗн хучӗсемпе усӑ курса полици ӗҫченӗсене улталасшӑн пулнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех ШӖМ пресс-служби сюжетӗнче. Ҫулталӑк вӗҫӗнче Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмне хулара пурӑнакан хӗрарӑм пынӑ. Хӑйӗн ыйту ҫырӑвӗнче унӑн Toyota Corolla автомобильне ҫаратни пирки пӗлтернӗ. Анчах та пӗрремӗш тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн полици ӗҫченӗсем ҫак регистраци паллиллӗ иномарка виҫӗм ҫул Томск хулинче аварие лексе тӗпӗ-йӗрӗпех ваннине палӑртнӑ. Ӑна юсама май килмен. Республикӑн уголовлӑ шырав управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑм страхлав тӳлевне илес тӗллевпе следствие юри пӑтраштарнӑ. Автомашина каска мелӗпе хулари пӗр страхлав компанийӗнче регистрациленнӗ пулнӑ. Ҫак автомашинӑн докуменчӗсемпе патшалӑх номерне пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫын илнӗ. Унтан юлташӗсемпе пӗрле ҫакӑн йышши урӑх машина тупса ун ҫине регистраци паллине ҫакнӑ. Автомобиль хуҫи ӑна палланӑ ҫынна вӑхӑтлӑха панине ҫирӗплетет. Унтан вара ӑна ҫӗнӗрен илнӗ пек Хӗрарӑм ячӗпе страхланӑ та тупӑш тума шутланӑ. Ку тӗслӗх тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пырать. Айӑпланакан виҫӗ ҫын халиччен суд сакки ҫине ларман. Кӑҫал чӑваш полицейскийӗсем страхлав тӳлевӗпе ҫыхӑннӑ виҫӗ ултава уҫӑмлатнӑ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн кӑшарни Мӑнкун пекех пӗлтерӗшлӗ. Турӑ кӗнекинче каланӑ тӑрӑх ҫак кун Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ ҫак йӑлана пӑхӑнса кӑшарни каҫ вак касса сӑваплӑ пӑрлӑ шыва кӗрет. Кӑрлач уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнчен пуҫласа республикӑра 100 ытла вырӑнта шыва кӗме май пулӗ. Тӑватӑ вак Шупашкарта вырнаҫӗ. Кӑшарнире пирӗн тӑрӑхра сивӗсем хуҫаланаҫҫӗ пулин те пин-пин ҫын шыва кӗрсе усал-тӗселтен тасалма, сывлӑхне ҫирӗплетме васкать. Шупашкарти шыва кӗмелли вырӑнсем Таса Троица мӑнастырӗ ҫумӗнче вырнаҫӗҫ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, унта 10 000 ытла ҫын вакка чӑмӗ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малти вырӑна тухса тӑрать. Уяв каҫӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тата тухтӑрсем вак таврашӗнче сыхӑ тӑрӗҫ. Кӑҫал пӑр ҫӳхе пулнӑран ятарлӑ турникетсем лартӗҫ. Шыва кӗме меллӗ пултӑр тесе кашни вакра пусма тата хӑмаран тунӑ тротуар пулӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли тата ӑшӑнмалли пӳлӗмсем, хушма ҫутӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Сӑваплӑ шыва кӗрсе тасалма кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен май пулӗ. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх ыран Чӑваш Енре вӑйлӑ юр ҫӑвӗ, ҫил-тӑман тухӗ. Ҫил ҫеккунтра 20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫакӑ ӑшӑ Атлантика циклонӗ пирӗн республика урлӑ иртнипе ҫыхӑннӑ. Талӑкра 5-10 сантиметр хулӑнӑш юр ҫума пултарӗ. Асӑрхануллӑ пулӑр, чипер юлӑр.